Jammu and Kashmir ni keha chemical factory yo hor choung ye thanng ha, abo hor choung thing yo Indian Air Force no reing yag ha nangkhruhnai bo ye. Bharat haktor India wo 24 hour ni bsing yo 1.86 lakh coronavirus kta case mai ha, akhe 24 hour ni bsing yo coronavirus mai ye thoinai khebu 3660 brouh thoi ha. Jharkhand ni Chief Minister CM Shri Narendra Modi Prime Minister of India no song ha, nung ma khe ni state ni Chief Minister CM no reing mi video call wo nung se chung no kau sari ya hing khe. Ma ong mi hing khe chini Prime Minister, District Collector, State Secretary, akhe Chief Minister of West Bengal, Uttar Pradesh, Rajasthan, Maharashtra bai le kau salai ou, akhe tere CM no ma ong mi kau salai ri ya ni hing ye question song ha Jharkhand ni Chief Minister. Maharashtra ni police 26 year keha chla no arrest khe ha. Ma ong mi hing khe bung keha broi bsa no daplai tui ye phnuh ye skri khe bung rape khemo ni baoh ye. Bo incident ong ha 24 May wo Maharashtra ni Palghar district wo. Takhu rao, chini Bharat haktor India wo salboi se rape case ni khupor phai ye tong ou, akhe daily se barai tong ou. Chrai bsa no rape khemo bai, mma no rape khemo bai. Nrao bo rapist no kma jama le khe yag nai nang? Nrao kma chung comment section no soi ye khnari di. Sombar ching yo factory construction site well reopen ong nai Delhi yo, akhe lockdown aste aste khula ong nai hing ye sa ha Chief Minister of Delhi. Delhi sorkar rinai 5 lakh je oxygen mai ya ye thoinai ni nouhkhong ni brouh no. CBSE, Central Board of Secondary Education, class 12 rao ni exam cancel ong nai de ong ya sinai 31st May wo. Mizoram wo 239 coronavirus mai ha 24 hour ni bsing yo. Rajasthan no keha Rajsamand district hingnaima zaga wo coronavirus patient mai yag ha. Mai yagpai khe bung no hospital wo tnang ha. Hospital wo tnangpai khe sanoi satham pore yo bung no thoi mi hing ye declare khe ha. Thoi mi hing ye declare khe pai khe hospital wo ni decompose mangthoi no abo poribar ni brouh no ri yag ha. Ri yagpai khe brang abo no thoi pho nai ha. Thoi naipai ni pore wo barsongha pore khe abo brouh thoi mi hing yag naiha, bung actually hospital wo bsa somoi yo bung no admit khe ye se tong ou. Abo admit khe pai khe bung 1 week pore khe abo nouhkhong ni brouh wo thanng ha. Aro brang nouh wo thanng khe poribar ni pah brouh surprise khe khusi onglai ha. Khe abo brouhha ni mmung khe Govardhan Prasad. Bharat haktor India wo pah brouh no vaccination ripai nai 2021 December paiyakho ni skang hing ye sa ha Union Minister Prakash. Tini ni jora le bsa no guys, akhe malai na buskang video wo. Akhe nrao joto no thanng yakho ni skang khakchangmo yaphai mchu ou. Miya sari yo chini channel wo 95 subscriber ka ou, akhe tini yo hing khe 139 ka ha. Are mi nrao joto no khakchangmo yaphai ou. Are mi tini yo chini channel wo 139, akhe chung nai ni jora wo chini channel wo 150 kari naima aim nai na. Mami chung daily bodei khe target ri thanng na chini channel no grow khe nai bo ye. Akhe nrao tola wo Kaubru Khupo WhatsApp link nrao, sorry, group wo join khe di hing ye nang no request khe ou. Chung joto aro khupor share khlai tongnai bo ye. Subscribe khe di Kaubru Khupo YouTube channel wo, nung hamyagmo kau nini Kaubru bai khe pura deso ni khupor no khna tongnai bo ye. Khakchang ha, nrao joto kaham khe tong di. Coronavirus mai yamo dei khe tongnai bo ye, je thing thanng pho mask song di.